Channel hiwui manga eina Varivarāwui tui nganāda khalei nathum kala shimkhur saikorali chingri hairanu. Aja ngathor Varivarāwui tuili pākakhui khanganā samphangra. Marām Ezekielli Varivarāna kaho. Hokhuilaga kala pangshap sangmida marān Ezekielli thuinganingngasaka. Ali kahowui maramna Prohowui kathara pao matuimikhavaiwui vang kala shimānhaokida khalei manglābingwui vangna. Kala Prohowui matakhak kahai themsak chili sharuk khuingasakkhavaina. Chithāda sāda marān a mashā china akhalatta tharkakhui kala huikakhui samphangra. Awui manga einala mi khangateila huikakhui khangachei khuirāra. Varivarāwui kharinga tui hili mi kachungkhana mashākhuikharar kala makhuisangkharar leiya. Kajiya marān Ezekiel kapi kasang 2 tuizā 3 eina 4li ithumna pākhui samphanga kajiya, ngakai kashiya miyur kala achei makathei thotna da hānga. Kha Varena awui lukhamashan khutam tui einala kala otsak einala awui leikashi khutam khami mangasāmmana. Israelwui vang ana marān tarākha chihomiya. Chithākha eina ajala ithumli church na Varivarāwui tui ithumwui mangāli kapāmang maningla tamchitheimida lei. Ithum shitkasang ashangwui lungli kachikathā marān khalei machukkhuithei ngarokla? Ina otsak lāsak eina mi khangateili Varivarāwui sakmai chitheishapla? Pākakhaneli kathara Paulli Varivarāna phongkhami, chitheikhami, sokhami samphangda ana kachot kachāng kala kasak saikorawui eina Varivarāli masot chikatta. Ana awui khangazan, kasak, khavāt, kala kachot kachāng saikorali pheikar hakmeida karlaga Varivarāwui lukhamashan leikashi kala awui pangshap chili chihāna. Phongkhami samphanghaowa da Paulna kasā eina kha mapamhaimana, kha Varivarāwui khangachon kala awui kasatmi kahai ot ngarut chi kashunglāk eina sāshapkhavai Varivarāli chihāna. Paokaphālila ithumna kashā samphanga kajiya, Jishuna aram hanunga kala Sabbath zimiksho thang synagogue li awui sākhangathabingli ngasoda ana tamchitheiya. Pākhareli marām Ezekielli ngakai kashiya kala achei makatheiya miyur Israelli chihovāya da ithumna kashā samphanga. Kha paokaphālina kathem thangkhamei kala Varivarāli katheiya da kaho mibingwui mangāli Jishuna pangshap kala khayākalāk eina tamchitheiya. Kha kathem thangkhameibingna khamashung, kasham, kala kharinga tui chili manganārarthuwa kaje, synagogue wui alungli nganāda khaleibing china Jishuli bichar sāhaowa, ava avā kala shimkhurli theihaowa, theiya jihaokida. Varena miyur jat makhaila kala kachui khanem, kashāng kachām makhailākla awui luiyamli otsak rumkhavai kala awui kharinga tui ngayaokhavai shirāya. Ithumwui thot hiya church building kala pāng eina semkakhuiya murti, statues, kala ama kathāli Varena da paimeida theikhui kapai, machutkhui kapai thāda theiya. Paokaphāli Jishuna aramli hakkhamahā otsak chungda masāmana da hānga, khiwuivang khala chila mibingwui shitkasang makathuk kala makhaleiwui vangna da hānga. Aja ithumna khangashan tharan, kayākha kasak, kachot, phap makatā, kala mahāngkharar atamli okthuida khalei khala? Hikathā atam hili ina Varivarāli machut theimeila, kala shitkasang ngatarmeila? Ringkaphā kashā kala chingri kahai atamliva, ithumna Varivarali church building wui tabernacle li shungkhamhailaga, kachot kachāng kharā tharanliva shimlung eina popama. Ithum seihā sāsa, Varivarawui kashivā chili awui kharing tui chi shākhuida ning wuklung kahor kala khamathān eina okthui khavai, akha eina akha seihā sākha eina katom mingaroksa. COVID-19 kazātwui mangā eina leikashiya shimkhurbingli nothā kahaiyabingwui vang, kala arui arui hospital kala shimli ngahāpamda khaleibingwui vangla, ithum saikorana atam khuishok khami eina ngasoda kala athumwui kakhanang kachot kasak atam hili phungshap phungtheimei khavai Varivarawui pangshap pomisa kala seihā sāmisa. Ithum saikorali Varivarana somiranu. Amen.